Dalam video ini, seorang brother meluahkan perasaan hairan melihat lambakan warga China di Penang. Apa nak jadi dengan Penang ini? Dia bukan terkejut dengan kehadiran mereka, tetapi lebih kepada rasa resah dengan jumlah warga asing yang semakin bertambah. Memang diketahui seramai 1.2 juta rakyat China gagal dikesan dalam negara ini. Sekarang dengan lambakan yang semakin meningkat, situasi ini jadi lebih mencabar untuk dikawal. Video ini mengingatkan kita tentang isu imigrasi yang makin meruncing dan perlunya kawalan yang lebih ketat terhadap warga asing dalam negara. Mana depa ni, Mai? Tu dia, penuh. Tu, hujung sana tu, penuh. Ya Allah Akbar. Apa nak edit dengan Penang ni? Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabari sekalian. Fadlina Sidik bersilat berkenaan dengan kehadiran lebih 1,000 orang pelatih tentera China dekat Pulau Pinang baru-baru ini. Kenapa dia pula bersilat masalahnya? Kita intro dulu. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tentang peristiwa 2 kapal perang China telah berlabuh dekat Pulau Pinang baru-baru ini, di mana kapal-kapal perang tersebut telah membawa lebih 1,000 orang pelatih tentera China yang antara lain telah menghadiri program bersama-sama dengan Sekolah Tinggi Chungling dekat Pulau Pinang, dan juga mereka difahamkan melawat Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. Jadi benda ini sebenarnya telah menimbulkan sedikit kegusaran di kalangan masyarakat. Yalah, 2 kapal perang China berlabuh. Kok paling gila ke apa masalahnya kan? Besar gila tau kapal tu. Dan membawa lebih 1,000 orang pelatih tentera. Pelatih tentera ni maksudnya mereka ni confirm jadi tentera lah pada masa-masa akan datang kan. Dan satu lagi persoalan yang timbul pada ketika itu ialah kehadiran mereka ini tidak ada sebarang protokol yang sepatutnya. Tidak ada pegawai TLDM yang menyambut mereka ke, tidak ada sebarang wakil dari kerajaan Malaysia yang sambut mereka ke apa-apa ke, tak ada. Sebaliknya mereka ini hadir macam tu, dan mungkin pihak-pihak persendirian atau orang persorangan saja yang sambut mereka dan macam-macam lagi. Dan benda inilah yang menjadi pertikaian ramai pihak, termasuklah sang kelembai iaitu Datuk Zahrin Mak Yassin dalam satu hantaran Facebooknya baru-baru ini. Bahkan saya juga telah melakukan video berasaskan kepada perkara itu tak berapa lama selepas itu. Jadi saya rasa tuan-tuan sekalian, kita bukan apa. Kebimbangan kita berasas. Apatah lagi sekarang kita punya region ini merupakan ground zero tau bagi pertumbungan ideologi dan juga perang dingin antara China dan juga USA. Jadi kita tak naklah nampak macam kita ini terpengaruh dengan orang kata apa-apa kuasa ketenteraan dan sebagainya kan. Dan kita pun faham juga, anak-anak papa duk kata, dulu-dulu pun ada je kapal-kapal perang yang berlabuh dekat Malaysia dan sebagainya, tapi kenapa tak bising? Tetapi kalau tidak menjadi kesalahan saya tuan-tuan dan sekalian, pada ketika itu, ketika kapal-kapal perang itu berlabuh dekat Malaysia dan sebagainya, ada protokolnya, ada pegawai TLDM yang datang menyambut dan sebagainya, tapi yang ni macam tak ada langsung. Bahkan kehadiran mereka ini tidak diwar-warkan sebelum itu pun sebenarnya. Bila dah kantoi, bila dah viral, baru diwar-warkan. Jadi itu mendatangkan pelbagai persoalan, dan kita sebenarnya menantikan kod-kod ada penjelasan dari TLDM ke, daripada Menteri Pertahanan ke apa-apa ke berkenaan dengan hal itu. Dengan tengok yang tampil memberikan penjelasan ialah Menteri Pendidikan Fadlina Sidik, yang antara lain telah menyatakan bahawa mereka ini bukannya tentera, iaitu yang 1,000 orang lebih itu bukannya tentera. Sebaliknya mereka ini merupakan pelajar-pelajar universiti dari Naval University of China, dan juga ada di antara mereka yang merupakan pensyarah-pensyarah, dan mereka ini datang untuk training program, memenuhi jemputan daripada sekolah Chungling dan seterusnya untuk mengadakan lawatan sambil belajar. Macam itulah lebih kurang kata-kata Fadlina Sidik. Tetapi itulah tuan-tuan sekalian, bila Fadlina Sidik kata macam tu, benda tu macam satu kepelikan bagi kita sebenarnya tahu. Pertamanya, Naval University of China ini merupakan University Navy, University Tentera. Level dia sama macam kita punya UPNM. UPNM ini di bawah Angkatan Tentera, betul tak? Dan Naval University of China ini berada di bawah Tentera China, di bawah PLA, People Liberation Army. Jadinya secara asasnya, mereka ini yang datang ini, yang 1,000 lebih orang ini, bukan sekadar pelajar universiti, tetapi mereka ini merupakan pelatih tentera. Dan jangan kita tak tahu, walaupun namanya pelatih tentera, mereka ini bila-bila masa saja boleh dideploy sebagai tentera tanpa ikut masa. Ni jujur cakap siapa-siapa yang join tentera tahulah apa cerita dia sekarang ni kan. Itu yang pertama. Yang keduanya, mereka ni kalau betul buat training program, kenapa mesti hadir ke Malaysia menggunakan 2 kapal perang yang besar? Baik, kedua-dua kapal perang yang mereka gunakan ini, satu ialah kapal perang yang bernama KG Guang.
yang merupakan kapal Type 680, kapal latihan ketenteraan yang mempunyai akreditasi NATO. Dan kemudiannya, kapal kedua mereka gunakan ialah Jinggang Shan yang merupakan kapal transport dock Yuzhou kelas Yuzhou. Bermaksudnya tuan-tuan sekalian, walaupun kedua kapal ini bukan kapal tempur, tetapi ini tetap merupakan kapal ketenteraan. Satu kapal latihan, satu lagi kapal pengangkutan, macam transport dock, macam tu lah lebih kurang. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara asasnya, yang datang dekat Malaysia hari itu, yang berlabuh dekat Penang hari itu, merupakan tentera, bukannya pelajar biasa. Dan datang itu pun kapal tentera dan confirm lah dalam kapal itu takkanlah tak ada tentera yang operate, betul tak? Tetapi persoalan yang paling besar yang ingin kita tanyakan, adakah benda ini mendapat endorsement daripada Kementerian Pendidikan? Adakah benda ini telah mendapat endorsement daripada Fadlan Sidik sendiri ataupun dia pun tak tahu sebenarnya? Chung Ling buat kerja dia seorang-seorang macam tu dan kemudian bila benda nak kantoi barulah Fadlan bersilat untuk mempertahankan itu, ini dan macam-macam lagi. Sebab anda kata kalau betul mereka ini melakukan twinning, sepatutnya twinning itu berlaku dengan kerajaan Malaysia, bukan sekadar dengan satu sekolah persendirian Cina. Nampak tak kat situ? Kalau betul mereka ini datang atas dasar untuk buat lawatan sembelajar, of course Kementerian Pendidikan kena tahu dan wakil KPM kena ada dekat situ. Apatah lagi benda ini besar tau, melibatkan universiti dengan universiti whatever lah. Jadi ini mestilah melibatkan orang-orang besar dan jabatan pendidikan itu sendiri. Tetapi berdasarkan gambar-gambar yang viral sebagainya, saya tak nampak pun wakil daripada Kementerian Pendidikan ke Fadlan sendiri ke apa-apa ke, tak ada pun masalahnya. Yang ada cuma cikgu-cikgu di sekolah Chung Ling itu, dan bila mereka melawat Dewan Undangan Negeri, mereka just berjumpa dengan adun-adun dan sebagainya. Jadi benda ini menimbulkan kepelikan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa sebenarnya Fadlan nak cover ni? Saya tak nak imply apa-apa tau. Tetapi penjelasan Fadlan ini bagi saya menambahkan lagi pelik dan ajaib dalam peristiwa pelabuhan dua kapal perang China dekat Malaysia ini. Tetapi tak apalah. Hingga setakat ini, itu saja penjelasannya ada dan nak tak nak kita sebagai rakyat Indonesia kena terima sajalah. Tetapi terima tidak bermaksud kita ini hadam. Kita kena ada sedikit perasaan macam, ish, biar betul kau ni kan. Sebab macam saya katakan tadi, penjelasan Fadlan itu tidak menjawab apa-apa sebenarnya. Tetapi itulah, kita cuma harap yang kerajaan Malaysia lebih cakna tentang perkara ini. Sebab macam saya katakan dalam video saya yang lepas, kita ini merupakan ground zero tau bagi pertempuran ideologi antara USA dan juga China. Kita tak nak nanti kita menjadi pawn, berada kat tengah-tengah antara pertempuran mereka. Kena ingat kata-kata Keramat Mat Sabu ketika beliau menjadi Menteri Pertahanan tak berapa lama dahulu. Elephant fight with elephant, grass suffer. Nampak tak kat situ? Jadi apa-apa pun kepada Fadlan Sidik, so itulah penjelasan anda. Dan macam mana? Kita just terima sajalah kan. Tetapi itulah soalan kita kepada anda yang saya tanyakan tadi. Anda tahu tak yang diorang tu datang sebenarnya? Kalau tahu, kenapa tak ada wakil kementerian untuk menghadiri program-program mereka? Sebab itulah, takut nanti sekolah Chung Ling itu buat kerja sendiri je kan? Dan satu soalan terakhir saya tanya kepada sekolah Chung Ling itu sendiri. Memandangkan anda siap buat JV dengan Naval University of China, bila lagi anda nak buat JV dengan Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UPNM? Lagi patut anda buat JV dengan UPNM kan? Sebab apa? Sebab mereka itu tentera Malaysia. Of course lah anda kena pupukkan semangat cintakan negara kepada murid-murid anda, betul tak? Jadi kalau anda panggil tentera China dan anda sebenarnya nak pupukkan perasaan cinta ke mana sebenarnya sekarang ni? Itu soalan yang kena tanyakan. Ke kalau anda tak suka saya tanyakan soalan itu, mungkin anda lagi suka kalau saya tanyakan soalan ini kot. Mana tahu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulau Pinang merupakan bagian dari wilayah Malaysia yang berada di sebelah selatan. Tepatnya adalah di sebelah selatan dari negeri Selangor ataupun negeri Malaka. Dan pulau ini, setahu Pak De ya, kalau tidak salah, kalau salah ya tolong dikoreksi ya, bahwa di Pulau Pinang ini banyak warga negara Cina bermukim. Dan mereka rata-rata adalah pemukim yang ilegal. Dan gosipnya, kabar-kabarnya adalah sebanyak 1,2 juta penduduk Cina yang beberapa tahun lalu ya, masuk ke dalam Malaysia dengan menggunakan lawatan turis atau pelancong dan tidak kembali lagi ke Cina. Dan mereka ini diperkirakan menetap di Pulau Pinang. Artinya dari video yang tadi Pak De sampai ini ya,
perlihatkan, ini menunjukkan bahwa Pulau Pinang ini banyak sekali penduduk Cinanya. Tentu saja di sini adalah kemungkinan kebanyakan juga yang ilegal ya. Tetapi pihak pemerintah kerajaan Malaysia sampai dengan hari ini tidak ada satupun inisiatif untuk melakukan semacam razia penduduk ilegal di Pulau Pinang. Nah, cuma nggak tahu apa sebabnya. Sementara penduduk ilegal yang berada di luar Pulau Pinang itu mereka bisa melakukan razia. Nah, ini adalah menimbulkan suatu pertanyaan ya buat warga Malaysia itu sendiri. Mengapa seperti itu? Dan baru-baru ini ya pada bulan ini ya, bulan Oktober 2024 telah berlabuh 2 kapal perang, walaupun bukan kapal pembawa senjata berat, tetapi 2 kapal perang yang ukurannya sangat besar, ini berlabuh di Pulau Pinang dengan mengangkut kurang lebih 1.000 kadet tentara Cina. Kadet di sini maksudnya adalah siswa-siswa calon tentara yang berasal dari Cina. Nah, adapun kedatangan kedua kapal ini tidak disambut oleh kerajaan dan pemerintahan Malaysia. Apakah pihak kerajaan tidak mengetahui kedatangan mereka atau bagaimana? Padi juga tidak paham, karena dari informasi dari Papa Berry tadi juga mengatakan bahwa yang menyambut justru adalah bagian kepentingan ataupun pemerintah yang berkepentingan yang ada di Pulau Pinang beserta salah satu sekolah yang ada di Pulau Pinang, dan sekolah itu pun sepertinya sekolah Cina juga. Jadi di sini yang mengherankan adalah ini dari orang Malaysia sendiri ya, termasuk Papa Berry tadi, yang mengherankan adalah kenapa tidak ada satupun pejabat kerajaan pusat yang menyambut ya ataupun mengetahui kedatangan kedua kapal besar ini. Jadi ini adalah sesuatu hal yang menimbulkan pertanyaan besar bagi masyarakat Malaysia itu sendiri. Nah, apakah kunjungan mereka ini adalah dalam hal survei atau murni tentang pendidikan? Tapi bila dilihat dari apa yang dikatakan Papa Berry tadi, mengatakan bahwa mereka dari suatu universitas yang ternyata universitas tersebut adalah milik tentara Cina. Ya otomatis siswa-siswa atau mahasiswanya yang sekarang ada di Pulau Pinang, melawat ke Pulau Pinang, ini adalah calon-calon tentara. Nah, pertanyaannya, dari 1.000 calon-calon tentara ini yang mendarat di Pulau Pinang, apakah semuanya kembali dengan menggunakan kedua kapal perang Cina tersebut, atau hanya sebagian, sementara sebagian lagi tinggal di Pulau Pinang? Ini yang tidak diketahui ya. Nah, justru malah Menteri Pendidikan yang membuat semacam pernyataan bahwa kedatangan dari kedua kapal perang tersebut dengan membawa 1.000 ya kadet tentara Cina, ini diralat bukan 1.000 tapi sekitar 160-an kadet tentara Cina adalah untuk pertukaran budaya Malaysia dan Cina. Tentu ini adalah satu pernyataan yang menggelikan bagi Papa Berry dan masyarakat Malaysia. Karena kalau memang itu adalah pertukaran, kenapa tidak ada tampak perwakilan dari kerajaan dan pemerintahan pusat untuk menyambut mereka, minimal ya. Dan juga kenapa pihak dari pemerintahan di Pulau Pinang ataupun sekolah yang sekarang menyambut kadet dari tentara Cina tidak juga melakukan undangan untuk akademi ataupun pendidikan militer Malaysia untuk datang ke Pulau Pinang. Ini menjadi pertanyaan besar karena kita ketahui bersama bahwa sekarang antara Cina dan Malaysia sedang ribut tentang Laut Cina Selatan. Dan di mana di sini kita tahu juga bahwa Amerika pun sudah turun tangan di wilayah perairan tersebut. Nah, apakah dari pihak Cina ini juga ingin membangun sesuatu di Pulau Pinang ya untuk memperkuat posisinya dalam menghadapi tentara ataupun pasukan ataupun militer dari Amerika Serikat? Karena kita tahu Pulau Pinang ini berada di jalur ekonomi
yang sangat menggiurkan dari sisi perekonomian ya. Karena dari zaman kita berniaga rempah-rempah, zaman kerajaan dahulu, jalur Selat Malaka ini sangat penting sekali ya terhadap perdagangan dunia. Nah, ini jelas-jelas Pulau Pinang ada di Selat Malaka ini. Jadi posisinya adalah memang sangat strategis sekali. Nah, bagaimana nih pendapat teman-teman mengenai hal ini? Oke, dari Pade cukup dulu. Kita ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.